Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kwambĩlĩlya. Matukũ nĩ 21 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2025, siũngamĩte saa 1:30 masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Na ĩndĩ nĩ mũthenya ũla tũũminũkĩlĩĩlya sikũkũ ya Vasaka, na ĩndĩ Happy Easter, na nĩ mũthenya ũla wĩna kĩmeto nthĩ yonthe ĩtina wa Pope Francis, mũũngamĩi wa makanisa ma Katoleki nthĩ yonthe, kũtiwa nĩ thayũ ena ũkũũ wa myaka 88. Kalivũ nthĩnĩ wa ũvilingi nĩ ũmanyĩthye mũno maũvoo ala makĩtĩkaa kuma vaa kwitũ Ũkamba na nthĩ yonthe. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Francis Mwangangi kwenda atongoi mose ngelekany'o ya Pope Francis na kwĩthĩwa na ũtongoi mũlũngalu. Mũtongoi wa kyama kya UCP, Doctor Jeff Kaluyu, kũtangaasa kana akokitĩa ũsumbĩ 2027. Spika Kevin Kinengo katĩsya kũtũla mũtĩ andũ ala ũkũmeta cartels kwa kũete mwaanĩko Kitui. Na andũ elĩ kũsovoka yĩimanĩ ya kĩko maisyaĩĩsya mũvĩla kũya Bamburi, kauntinĩ ya Mombasa. Vilingi wa maũvoo. Maũvoo aa o ĩngĩ no ũmakwate kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi nĩ 23915. Watũma ũtũmani waku vau, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV. Nengelele mawoni ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea. Twambĩĩe na livoti ĩno. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi Kilonzo, nĩwenda atongoi onthe ma makanisa kwĩthĩwa na ũlũngalu nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Aimũkatha mũtũtia Pope Francis ta mũthũkũmi eyumĩtye na kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo kwĩ atongoi nthĩ yonthe. Ĩngĩ, Mwangangi nĩwenda atongoi onthe vaa Ũkamba kũeka kũkitana mo kwa ene ateo masisye maũndũ ma maendeeo na ũtongoi mwaĩlu. Aneena kĩĩ kanisanĩ wa Katoleki Saint Mary's Tala nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya sya kumaasya ũla eĩ mũvea mũnene wa kanisa wa ku Tala kana Father in charge wa Tala, David Muvaa, na ũla ũkwatie ũthamĩĩsyo. Boni Mũtĩsya nũkũtũvingũĩa vilingi na ĩlivoti. Espiritu Santi. Amen. Nthĩ yonthe, na mũno atĩĩi ma ndĩni ya Kĩkatoleki, maendee na ũmeta kĩkw'ũ kya ũla ĩ mũũngamĩi mũnene wa makanisa ma Katoleki. Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwamenda atongoi kwĩthwa ngelekany'o nzeo na kũthũkũma na ũlũngalu na kũatĩĩa makinya ma Pope Francis, aiweta kana eĩ mwĩthĩanu na ũtongoi wake ndwĩ na makuku. Na atongoi maĩlĩte kũsukuma maũndũ moo ene ateo mathũkũme kĩeleelonĩ kya kũtethya mwene nthĩ. 2015, he came to Kenya. Na isela ya ilo, ve syĩndũ itatũ His Holiness Late Pope talked about. Kĩndũ kĩmwe nĩ atongoi ala me ũtongoinĩ, ona ala me katika jumuiya, ũyĩkĩa Ngai mbee, ũyĩkĩa mũsyĩ waku mbee, ũyĩkĩa ekwa maku mbee, ĩkĩa andũ ala ũsaa mbee zaidi. Selfless leadership which is accountable and transparent. Point number two was about evangelism and why we need to continue working with the church. I was commending because the then president was present, one, as the head of government, and two, as a Catholic. Today, as Christians, are we living up to those virtues? Sio tongo. The third thing late Pope talked about was the selfless leadership to our people. And that is where now I want to bring in the leadership of this parish and that message of the late Pope. Leadership that is transparent, accountable to the people you lead, to Christians. Even at national level. Then, even the other day, his last message was to have peace in the world and even to address the Middle East crisis. Atongoi angĩ ala maendeea na ũtũma ngethi sya kĩmeto kwa kĩkw'ũ kya Pope Francis nĩ evo President William Ruto, ũla waweta kana ũũ nĩ wasyo mũnene kwĩ nthĩ yonthe, na mũno kwĩ ndĩni ya Kĩkatoleki na Aklĩsto onthe. Na ũtongoi wa Asa Mũtheu ũnaĩ ngelekany'o nzeo kwĩ nthĩ ĩno yonthe, na ũtongoi wa kũtata kwonea ĩnee ala avinyĩĩe, na mũũngamo wake wa Kĩklĩsto ũvikĩte kana kũkiita mamilioni ma ene nthĩ nthĩ yonthe. Nake ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nthĩnĩ wa ũtũmani wake aweta kana Asa Mũtheu atia yanya ĩnene nthĩnĩ wa kanisa wa Katoleki, na ethĩĩtwe lainĩ wa mbee kũlũlũmĩĩlya mũĩkĩĩo wa Kĩklĩsto, na akalilikanwa kwa kũthokea nthĩ ĩno ya Kenya na kũmĩvoyea mavinda kauta. Ũtũmani ũngĩ o kwa nzĩa ya mĩtandao nĩ wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ũla waweta kana Asa Mũtheu Francis aĩ mũndũ wa kwĩvakwa na aĩ na ũmũndũ mwingĩ, na tũimeta kĩkw'ũ kyake na ũseo nthĩ yonthe ĩkekala kũatĩĩa makinya make, na mũno kyendeesyo kwĩ ngya na ala avathũle. Ee Bwana, utuhurumie. Ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, nthĩnĩ wa ũtũmani wake nake aweta kana nĩ kĩmeto kĩnene kũmwasya Asa Mũtheu Francis, ũla aĩ kĩtuĩ kĩnene kya mũĩkĩĩo, wendo, mũuo, na ndaĩkĩa mĩvaka kũthũkũma ene nthĩ yonthe, na visa kana mwĩkalo wake waĩle ũtongoesya nthĩ yonthe kĩeleelonĩ kya ũlau na kũeleanwa. Nake ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masaku, Maurice Kamene Kasimbi, aimũweta Asa Mũtheu Francis ta watia ũkũno mũnene wĩ ũmũnthĩ mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya kyumwanĩ kya Pasaka, na waĩ ũathimo mũnene kwake kũkomana na Asa Mũtheu mwaka mũthelu mweinĩ wa 8 matukũ 24. Na nthĩnĩ wa ũtongoi wake, Asa Mũtheu ve na wĩnyivyo mwingĩ na kyeni kya mũĩkĩĩo mũlũmu. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwamenda atongoi va ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũeka ũvũa na kĩũteti, ateo kũthũkũma kĩeleelonĩ kya kũete ũmwe na maendeeo matonya ũtethya mwene nthĩ. Ũngama, wĩthĩe ngwenda ũkũnoya, nake ũsu nũkwenda ũngũna. Doesn't send very good message. And we wish anytime I get here, na kwamĩla vasa nĩendie andũ, mwĩkĩe nesa ũsakwa. Na sisi ĩkwatĩe kyama kitũ. O na kũla kũngĩ nĩ mea kwa kyamanĩ. But now it is difficult when even those members of the same party are fighting amongst themselves. Please, it's not good. O na mũsyĩ ĩla, mũsyĩ inengwe mayũkitana mene, there is a problem. Kauntinĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũtongoi wa kyama kya Unified Change Party, UCP, Doctor Jeff Kaluyu nĩwatangaasa kana akokitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027 na ndelulutĩkw'a nĩ mũndũ o na wĩva kwĩvetanga masembanĩ aa. Kaluyu nĩwatũla mũtĩ atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ala methĩĩtwe maiweta kana nĩmeũkwatana ungu wa agenda ya mbee nene ya kũmwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ wa 2027, aiweta ĩno ti agenda ya kũthoosya kũla kwĩ ene nthĩ, na nĩmaĩle ĩyũmbany'a na agenda sya kũmũtethya mwene nthĩ. Mũkitĩi ũũ wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2017 eweta kampeini yake ya mbee ĩkeethĩwa ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Ben Mwaka nũkũlivoti. Doctor Jeff Kaluyu ĩtina wa kwathũkĩa masemba ma ũsumbĩ mwaka wa 2022, yu nĩwasyoka kĩng'ang'anĩonĩ kya ũsumbĩ, na kwĩ ũmũnthĩ nĩwatangaasa akokitĩa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027 kũtata kũmwĩnũkya mũsyĩ President William Ruto. I'm going to be the first candidate kundeclare officially kana nĩ katika kinyang'anyiro. Kwoou, let them bring it on. I'm ready for duty. Nina design better sya SHA. Nũndũ nyie nĩ ndakĩtalĩ, numĩte medical school, University of Medicine and Dentistry of New Jersey, nĩkw'o naendie na twa design healthcare system ta sya Obama, which still works in America. Kwoou nenda nete nũke nĩ redesign SHA, economy nga grow. Some of these people makwasya nĩ maka grow economy, they have never worked in reputable organization. Ne Wall Street myself. And I don't think any other country, any other candidate has worked in Wall Street. Onetha no. How are they going to fix economy they don't know? I have worked in the community internationally. When I say I know, for a better Kenya, I know what a better Kenya looks like. Lakini most of them, they are very domestic and they only know around, they play dirty politics around. We will change that politics. Nĩwavũthĩĩsya mĩvango ya ngwatanĩo ya ateti ma ũlei kĩeleelonĩ kĩnene kyoo kya kũmwĩnũkya President William Ruto, aiweta ĩsu ti agenda ya ya kũthooesya ene nthĩ. I'm different from these people. Na unajua, mimi nasema hii nikiongea na nyinyi, nataka wao waweke macheti zao, experience zao, na wapatiane plan yao. Kama nimepeana seven point plan, wao wako na plan gani? Apart kusema tunatoa Kasongo, tunatoa Ruto. Utamtoa namna gani na una plan? Alafu unasema kitu ya kwanza ni kumtoa, alafu tutafute namna, tutafute vya kwenda. What is wrong with you? What is wrong with you? Kuja na plan na ucompare plan yako na mimi. Argue with me, debate me. Alafu tuangalie ni nani anaweza kuendesha hii Kenya. Ĩngĩ nĩwakũlya mũika wa Gen Z na ũla wĩthĩĩtwe ũmĩkwete kaaka silikalĩ ya oyu wose ivandĩ wĩyandĩkĩthye ta akũni ma kula na ĩvindanĩ ya ũnyuvani mũnene wĩyumĩlya kwa wingĩ kũnyuva ũtongoi mweũ ũla mendaa. Especially Gen Zs, lazima sifa yao ni kutopiga kura. Lazima wachukue kitambulisho, na wachukue kitambulisho mapema. Ukienda karibu kwa uchaguzi uchukue kitambulisho, utapata, zinachukua muda. Alafu ukipata kitambulisho, upate kura. Hata kitambulisho bila kura hakina maana, upate kura. Na halafu hiyo haitoshi, lazima upige kura. Na hiyo nafikiri haitoshi pia. Ukuje na watu watano, wa 10, it is a sacrifice, self-sacrifice na effort. Hiyo ndio unatakiwa kufanya ndio mnichague, lakini mkisema Kaluyu ni huyo, wale wanapewa pesa ndio watachagua mtu mwingine, you have no right. If you don't vote, you have no right of complain. Hutakiwi kucomplain. Na if you do not sacrifice to bring other people, then someone else will go in. Na utakuwa tu hujafanya kitu ya maana, utaanza kucomplain tena. So, you know, there is so much I have ideas. I've been getting ready for a long time. So, let the other candidates, I challenge them to come out. I come out, we argue, debate, and prosecute the case for the Kenyan people. Na nini zinga mazinda, ni mailidia. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Aya, na ĩndĩ kwonekana kana ateti no maendee na kwĩyumĩlya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na Kaluyu nĩwasya kana ethĩane namo akamony'a kĩu eew'a aweta vau aimina. Tũsonge na mbee. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya nĩwatũla mũtĩ andũ ala wameta cartels nũndũ wa kĩla ũkũweta ta kũete mwaanĩko silikalĩnĩ ya kaunti ĩsu. Kinengo easya ve na ene kandalasi mamanthĩte nzĩa sya kũvuĩa kĩmena katĩ wake na Ngavana Julius Makau Malombe nĩ kenda wĩa woo wĩkakunĩkĩlwe nĩ ũkava wa mbunge. Vaa ayathana kana mbunge nĩkũendeea kũmũkwata mbau Malombe ũthũkũminĩ wake na vala wakany'a ene kandalasi ala meũthũkũma wĩa mũthũku. Elina Mũsangi nĩ livota witũ kuma kauntinĩ ya Kitui. Twĩ mwambe, twambwe mũsalavanĩ, na tweekĩwa kavulĩnĩ. Ũndũ Yesũ eekĩwe kavulĩnĩ. Kwanza angĩ maitũ takwa, na Malũkĩono, na Katũla, na Kalenga, na angĩ maingĩ. Ithyĩ twawĩw'e nĩ simũ syĩw'aa kũu mĩtandao na retiũnĩ. Itwĩw'ie nzĩ. Ĩndĩ Yesũ othayũũka, nĩvoya Ngai tũthayũũke nake. Oneena spika wa mbunge ĩĩ ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo nũwetie, ona kwĩtha vethĩĩtwe na ngusanĩsyo katĩ wa mbunge ya Kitui na ũvonge wa executive, ila kwĩanana nake sietetwe nĩ amwe ma contractors kwa kwĩthĩa mothũkũma mawĩa ũndũ vataĩle. Kinengo nũwetie kana mbunge ĩĩ nĩkũendeea na ũthũkũma wĩa wayo wa ũkunĩkĩla ũthũkũmi kana oversight. Ũweta kana ma contractors aa nĩmo mothootheete kũete mũaanĩko nthĩnĩ wa mbunge na ũvonge wa executive. Wĩa ũno mwatũningie mbaitũ wa kũmũtongoesya katika Kitui County Government, nĩtũendee kũũthũkũma nesa, na nĩtũũkũlya kanisa mũtũvoe tũendee kũmũthũkũma o nesa. Ũkweli nĩ kana, Kamene vala nĩ wa County Executive, kwĩ andũ malikĩlie kũno, wesa kwĩthima kwenda kwete kaũ wa County Assembly na County Executive. Ũsu nĩw'o ũkweli, Reverend. Kava twaweta ũkweli, mwaki ndũvĩkwangwa. Ũsu nĩw'o ũkweli. Namo mendaa kwete kaũ ũsu, wĩse kwĩthĩa nĩ mayaĩ serikali. Wĩse kwĩthĩa mekwenda ve na mũuo wa ma MCA na ngavana mena malikĩte katĩkatĩ. Andũ asu tũmetaa makatel. Na methĩaa mengĩ mũno. Kũu mbaitũ tũmũkũlye mũtũvoe, na nyie ngwenda ngũmũhakikishĩa nĩ vano AC Mũmbũnĩ, kana katika serikali yetu ya Kitui County, County Assembly na County Executive, ithyĩ ava itũ ta County Assembly, tũendeea kũthũkũma twĩ mwamba na tũkwatane kw'oko na ngavana witũ, Doctor Julius Makawa Malombe, wĩse kwĩthĩa andũ ma Kitui nĩmathũkũmĩka nesa. Kinengo nĩwathingĩlĩĩle kana vai kaũ wĩvo ũvande wa mbunge na executive, aweta kana mena wĩkwatyo kana serikali nĩkũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩle. Ndaka kwasya kana gavana nĩwe chief executive officer, nĩũngamĩe serikali yonthe ya Kitui County. Na katiba pia kwasya kana serikali ĩũthũkũma, mbunge ĩna ma MCA nĩyaĩle ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali, ĩla tũmĩtaa oversight. Ĩndĩ ala makatele ngũmatavya, mo maningwa wĩa, mengĩ nĩ macontractor, maũningwa wĩa na maũthũkũma naĩ. Ithyĩ ta mbunge twasya wĩa ũthũkũmwe naĩ, maũthi makwanzĩa kwĩa ngavana, nũkwona mbunge ĩtongoetw'e nĩ Kinengo nĩkũũvũa, namo mathũkũmie naĩ. Kweli mwenda kũthũkũma naĩ na tũkilya? Mwenda mũndũ aningwe wĩa kwaka kĩa drift, amyake naĩ ĩtonyeke, mũndũ amotesele vo avalũke omĩe na tũkilya? Mwenda mũndũ aningwe wĩa supply ndawa sivitalĩ na alea kũsupply tũkilya? Kĩu twĩkilya, na avakũnya ndikilya. So asu monthe moningwe wĩa na maũthũkũma naĩ, na vala mũndũ athũkũme nesa, akwanzĩa kwasya mbunge nĩkũvũa ngavana. Ngũneenea vaa AIC Mũmbũnĩ, ithyĩ mbunge ya Kitui na nyie Kinengo nĩvo, twĩ na kaũ na ngavana witũ, na tũendeea kũthũkũma nake, tũmũkwete kw'oko yana kwa yana. Ĩndĩ we nake mũndũ athũkũma naĩ, tũkamwĩa nĩwathũkũma naĩ. Kĩla kĩoneka ta wĩna woo na aa ũkwĩta cartels, Spika nĩwaĩtye mboya syĩ mwanya. Voya Ngai, Pastor, ũtũvoye wĩse kwĩthĩa makateli asu, manjangili asu, manjambazi asu, ing'ei isu syonthe syĩvetange na county government ya Kitui. County government ya Kitui, ngavana akwatĩe county executive, na wa Kinengo ngwatĩe county assembly, na mwĩ naitũ, na andũ maitũ ma Kitui mũtũkwate kw'oko, twenda kũmũthũkũma nesa mbaitũ. Myaka 2.5 nĩvĩtie. Ũyu vatiele myaka ĩngĩ 2.5. No kweli nĩ kana andũ maitũ nĩnĩsĩ mwĩnathũkũma mũkanĩwa. Ũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩtiana na Lina, tũkwatĩanĩe na Angelina, vala ũkũtũelesya kana ĩseso ya kũmantha mĩĩ ya andũ ala manalikile yĩimanĩ ya kĩko kana septic tank kauntinĩ ya Mombasa no yĩendee, ateo nĩyĩkumbĩlĩtwe nĩ mathĩna ta kũkosekana kwa syĩndũ ndũmu na ila syaĩlĩte kũmantha mĩĩ ĩsu. Kwĩanana na ovisa mũnene wa mbanga na mwaki kauntinĩ ĩsu, Yusuf Basafar, nĩ kana ĩtina wa ũkunĩkĩli andũ elĩ nĩmo malikile yĩimanĩ yĩu, ĩndĩ ti andũ ana, na ĩndĩ kĩko kĩĩ kĩkĩtĩkie kĩsionĩ kya Kazandani kũya Bamburi kauntinĩ ya Mombasa. Angelina Musee nũkũlivota. Mbanga ĩĩ ĩnakĩtĩkie mwendo wa saa 12 mũthenyanĩ wa ĩyoo kavindanĩ kala makwĩloelaa mũvĩla nyũmbanĩ ĩĩ, vala yĩima yĩĩ ĩvikĩie kwomoka na kũlika nzĩnĩ na kũtuma elĩ aa malika yĩimanĩ yĩĩ ya kyoo, vala elĩ aa nĩ mũtumĩa wa myaka 52 na mwanake wa ũkũũ wa myaka 30. Ovisaa mũnene wa mwaki na kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mbanga kauntinĩ ya Mombasa, Yusuf Basafar, nĩwawete kana ĩseso yĩĩ yĩendee na kwĩkusya nĩ kumana na kĩsio kĩĩ kwĩthĩwa kĩte na mwanya mwaĩlu, o vamwe na kũkosekana kwa syĩndũ sya ũtũĩka wa kũmanza mĩĩ ĩĩ mate kũĩkĩĩa mũisyonĩ mathayũ ma maovisaa ala makũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ. Kuna zile culvert tumeziagizia, 'cause lazima tuweke culvert. 'Cause watu wakishuka, unajua lazima ile culvert, unajua iko round, so that hata maofficers wakiingia, wanaingia ndani mahali ambapo kuko protected. We are waiting, so unajua hapo umeona vile njia hakuna. Hatuwezi kuingia pia kufunga na mti ambao pia officers wataanguka. So we are waiting for at least a shovel to come clear the road, ndo tuingie hapa, ikae, then tuanze kufunga hao with the live line, wakiwa wamevaa in PPEs with breathing apparatus, we have enough lights, culvert zimewekwa, then tutakwenda tutoe hizo body chini. But hatutaki kwenda kukimbilia kwenda kutoa body and then we lose other officers on the retrieving job. Nũkũweta kana ve na ũseseei wa kwĩana wa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ me ũsũvĩonĩ kavindanĩ kala ĩseso yĩĩ yĩkwĩthĩwa yĩendee. For us, we'll just do our work, and then we have other agencies and other department that they will take over. But for us, from inspectorate is to ensure that when we are doing our work, that the crowd is being controlled for the security. O na wĩ o vo, ene nthĩ na andũ ma mũsyĩ wa asu elĩ malikie yĩimanĩ yĩĩ nĩmakũlya ĩseso yĩĩ ĩvikĩĩe kũkalaatwa nĩ kana makwate mĩĩ ya endwa moo. Mwenyezi Mungu tu ape nguvu, ajalie Mwenyezi Mungu asonge karibu. Kusiwe na pingamizi yoyote. Wakati na masaa ambapo mwelia wanapopatikana, kuwe na uwezo, Mwenyezi Mungu stiri. Hii ni mitihani kwa kila mmoja. Kwa Hatutasema walivyojiandikisha kwa Mwenyezi wake. Nitasema la, sababu ndio pengine kwani hata aliyefanya banda lile la video mwenyewe pia itakuwa jambo kama hili. Yaani, na mitihani hii naomba na anaofanya zoezi hilo pia atoe njia wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe ambapo ni Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Kwa majina ni Ibrahim, the County Chief Fire Officer in charge of disaster. Jana 10, to be exact, 5:10 distress call. One of distress call yenyewe, yeye kwa niliona kabisa na nikawaambia, "Jamaa, tokeni jamaa, tokeni jamaa," lakini kama ulianza kuna nini kabisa? Hivi navyokuambia, wale na benchi zao. Na flat screen ngapi? Mbili zilikuwa hapo kwenye ukuta. Tokea jana, fire iko hapa, kuna serikali iko hapa, lakini hatujapata mwelekeo. Je, ingekuwa familia yako, babako au mamako yumo pale ndani, ungehisi vipi? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angie, na ĩndĩ nĩ livoti ya kũmakya kuma ngalĩko sya Kazandani, na ĩndĩ nĩkwatya mĩĩ nĩkũkwatĩkana na yu ala twĩ vata mũno na mũvĩla kũla twĩthi tũthi kũsyaĩĩsya mĩvĩla tũsisye nĩ kũndũ kũilyĩ ata, nũndũ hall ĩsu yakĩtwe ĩũlũ wa septic tank. Ĩndĩ nĩ ngethi sya ũkiakisyo kwa mĩsyĩ ya asu. Twĩamba kũthi ũthyũmũonĩ tũtaendete, ve mũndũ ũkwasya etawa Sylvester Malũsĩ. Kalũyũ kwasya aendete nginya ĩlevenĩ nĩ kũaany'a kura sya Ũkamba o tondũ sya kĩĩmanĩ syaanĩkĩte, na ũu wĩmũnenga Ruto KBB, KBB measya nĩ kumi bila break. Na ndũsyo yasya Kalũyũ enda kũaany'a kula sya Ũkamba. Ve mũndũ ũngĩ ũkwasya, Mũtongoi TV, Kalũyũ e sawa, aĩmĩe vau nĩ kĩsinga kya ũteli ngalĩko sya Kakeanĩ. Ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmekũka na maũtũmani maku wĩtũma kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV, Soko FM Official na 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũseũvya wa malelũ nĩyendeka ĩthĩnĩkĩe na mĩtũkĩ ũseũvya wa lelũ ũla umĩte Ĩkũngũ kũthi Kĩanginĩ na kũkwatany'a Ng'eng'eta kauntinĩ ya Masakũ, nũndũ yu ene nthĩ na mũno athaithi ma kanisa wa AIC Kĩanginĩ nĩmethĩĩtwe mainyamaa mũno mavindanĩ ma syathĩ na mbũmbano sya vata. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ ene nthĩ ala mathaithaa kanisanĩ ũũ matongoew'e nĩ mũtavany'a Jackson Mbela ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o wa kwĩseũvĩsya lelũ ũsu. Daniel Mwongela nĩ livota witũ na nĩwavika Ng'eng'eta. Ene nthĩ ma Kĩanginĩ, Mũng'ala, Ĩkungu, Ng'eng'eta, ũndũ ũmwe na ala ma Kateve, na ala matũmĩaa lelũ ũla ũkwatanĩtye kuma Mũmbũnĩ kwĩsĩla Kĩanginĩ kũthi kumĩla Kateve, nĩmaendee na kũthĩnĩka mũno mavindanĩ ma ndambũka, ĩtina wa lelũ ũsu kwanangĩka na isio imwe kwĩtha itavĩtĩka. Nũndũ lelũ witũ nĩtũũnyamaa mũno, o na kũthi kuma mũsyĩ kwaku ũthi vandũ nĩ thĩna. Nũndũ wa lelũ kũtw'ĩka nĩ mwanangĩku vyũ. Nũndũ mota o na nĩ thĩna kũthi, o na twĩ na syathĩ, o na twĩ kũndũ tũũthi na ngalĩ, tũkwĩawa nthĩ Ĩkungu, ndũisafiri na maaũ, nũndũ lelũ witũ ndwĩ na nzĩa twĩsĩla. Kwoou tũyamũkũlya mbaitũ mũke mũtũtetheesye. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala kwĩ ũmũnthĩ, ene nthĩ asu, na mũno mũno athaithi ma kanisa wa AIC Kĩanginĩ, matwaĩĩsye ĩseso ya kwĩseũvĩsya lelũ, maikũlya atongoi ala asakũe kũmatetheesya kũthĩnĩkĩa thĩna ũla wĩthĩĩtwe mekalĩle mwaka kũthi ũla ũngĩ. Na even the national government tunaomba watusaidie kwa hii barabara. It is a very busy road, inatumika sana sana na boda, hata gari zingine kusafirisha watu, wamama kwa soko. Na vile mnaona hapa, watu wanatengeneza barabara kwa church, mayouth, wazee, kina mama, na tunaomba serikali yetu, even without our MCA. Kwanza saa hii vile kuna mvua, kukinyesha unapata boda ni ngumu sana kufika, hata pastor, gari zao wanaacha huko mbali sana. So by the time wanafika kwa church wako wamechafuka, service hata inaanza late. Tũimanyaa nĩkĩ nũndũ yu ona yu kwambatya syĩndũ vaa kwĩ vinya mũno vyũ. Tũi syĩndũ tũkwataa ĩla twĩ na syathĩ ta mathiko, wĩthĩaa twĩ na thĩna wa kũkua andũ nũndũ ngalĩ siyambataa kũũ. Yu ĩvindanĩ yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbua, na yĩ ya mbua, yu lelũ witũ nĩ mũthũku vyũ, ona andũ ala makuawa nĩ mota meenda maivalũkangw'a nũndũ ti mũteme. Na o vaa ĩtinanga vanini, nĩ ta myei yĩana ũna mĩvĩtu, nĩkũnaetiwe matinga vaa nĩmo mavomoete kũkũ. Manaetetwe nĩ kenda maseũvye lelũ kuma Mũng'ala ũvĩtĩle vaa ũende mbaka Ng'eng'eta. Na mooka matema, lakini maendee na ũtema nũndũ tweew'aa maetetwe nĩ Mheshimiwa Caleb. Masyoka mooka mooswa ĩngĩ, matũngwa ĩngĩ, vatw'ĩka ve na thĩna ũli. Kwoou matinga matũngwa, tatiwa ũla thĩnanĩ ĩngĩ. Vaa ĩtina wakwa, ve na ĩvia ĩnene mũno, yĩsiĩaa ngalĩ iivĩtĩla lelũnĩ ũũ. Na ĩvia yĩu nĩyĩnaetewe ĩtinga ya kũvomoa ĩvia yĩu, lakini yĩ ĩtinga yatũngwa, yĩ ĩvia yĩtanamba kũvomowa. Kwondũ ithyĩ tatiwa ũla thĩnanĩ tĩtiawa naw'o. Myaka yonthe Kĩanginĩ na Mũng'ala na Ng'eng'eta kũvika Kateve, nĩtũkũnaa kula nesa tũkakũnĩa atongoi maitũ. Lakini twamina ũkũna kula oou, ithyĩ tũtiawa ũu, vai ũndũ ũngĩ wĩsaa kwoneka kũũ. Kwĩanana na pastor wa kanisa ũũ, Jackson Mbela, nĩ kana methĩĩtwe mainyamaa mũno ĩvindanĩ ya ndambũka, na yu ĩvinda nĩvikie ya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kũlikĩla katĩ na kwona ũndũ thĩna ũsu ũtonya ũthĩnĩkĩwa na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Ĩla ĩnookie vaa nĩnĩthĩie kũũ kwĩ na thĩna wa means sya kũka kũũ, kana lelũ wa kũũ wĩ na thĩna, na namanya nĩkwaneenanĩtw'e ku kwĩ ĩtina lelũ ũkaseũvw'a, lakini twekala nthĩ twoona tũyĩkala tweteelete mũno, nũndũ kĩndũ kya mbee, twĩ na aeni tũketha namo wakyumwa, aeni aingĩ makoka kũũ kwitũ, na twĩkalile nthĩ ta nzama na ĩkanisa. Na nũndũ andũ ma mũika nĩmavungĩte sukulu me kũũ, twasya nĩtũmatũmĩe ithyĩ ithyonthe nĩ kenda twĩseũvĩsye lelũ, nũndũ lelũ witũ wĩ na thĩna, na andũ maitũ asu mekũka, amwe Ngai nũmaathimĩte na mĩtokaa, na tũyenda itiwa kũasa. Kwoou no tĩ ũkaya kwa silikalĩ witũ nĩ kenda ũlikĩle ũndũ wa kũka lelũ witũ wa kũka kũũ Kĩanginĩ, AIC Kĩanginĩ wĩ na thĩna mwingĩ mũno. O na ĩla twetha twĩ na public function nthĩnĩ wa kĩsio kitũ, lelũ wĩ na thĩna mwingĩ mũno. Kwoou nĩnakaya mũno ta inyie pastor wa ĩkanisa yĩĩ nĩ kenda valikĩlwe nĩ silikalĩ ĩtũtetheesye nĩ kenda twone twatetheka mũno. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa AIC Kĩanginĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ vetawa Ĩkungu, ti Ĩkũngũ. Tũisonga na mbee, seneta wa kaunti ya Embu Alexander Mundigi nĩwavũthĩĩsya ĩtambya ya ũla waĩ minista silikalĩnĩ mbĩtu Fred Matiang'i ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Seneta ũũ nĩwamwenda Matiang'i ambe kũthĩnĩkĩa mwaanĩko wa ndongoi ũla wĩ kauntinĩ yake ya Nyamira mbee wa kwenda kũsindana na President William Ruto Caleb Kyalo nũkũelesya mbeange. Akĩneena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ ũmwe kũya Embu, seneta wa kaũnti ya Kiambu Alexander Munyi Mundigi nĩwavũthĩsya ũla waĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ nthĩnĩ wa silikalĩ mũvĩtũku Fred Okengo Matiang'i kwa wendi wake wa kwenda kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mundigi mbee nĩwenda Matiang'i akambe ũmina thĩna ũla wĩ Nyamira kaũntinĩ kwoo, akĩweta kana kaũnti ĩsu nĩyaanĩkĩte kũvikĩĩa kwĩtha na mbunge ilĩ kumana na kaũ wa ma MCA na gavana. Nataka niseme katika Kenya, ningeomba Mister Matiang'i, kitu ya kwanza, tuko kaunti 47, na kaunti nyingi saa hii hazina vita, na Matiang'i ametoka kaunti inaitwa Nyamira County, na mambo ya ajabu ambaye katika Kenya watu hawajui, ile kaunti iko na MCA wa hiyo kaunti, ambaye parliament ya kaunti ya Nyamira saa hii wamekuwa wakipigana, wameenda parliament mbili katika kaunti. Kwa hiyo kumaanisha kuna mgawanyiko mkubwa sana. Mi ningeomba Mister Matiang'i, kama anataka mambo ya siasa mzuri na watu wamheshimu, ningemuomba aende kwa ile kaunti ya Nyamira. Imekuwa na vita ya MCA na gavana juu ya uporaji wa pesa. Aende pale, kitu ya kwanza aunganishe wale, na pia arudishe ile MCA pamoja, kwa sababu saa hii kuko parliament mbili katika ile kaunti ambaye kuna vita nyingi sana. Pia hata hiyo kaunti ya Nyamira na kaunti ya Kisii zimekuwa zikitengana kwa mpaka, kupigana ni kama watu hawajaletwa pamoja. Kwa hiyo ningemuomba before akuje aongee mambo ya siasa, aende aunganishe zile kaunti mbili ya Kisii, Nyamira na Kisii, na pia ile kaunti yake ya Nyamira, ile MCAs waweze kukaa pamoja, waweze kufanya kazi, kufanyia mwananchi kazi juu ya ile mashinani, kwa sababu hao wawili, hiyo kaunti mbili, hiyo ward ikipigana, ma MCA wakipigana, hakuna pahali tutaenda. Seneta ũũ nĩwenda Mũsumbĩ Ruto na Kindiki manengwe mwanya wa kũthũkũma ĩvindanĩ yĩla ĩtialĩte, akĩweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya siasa, kũu akĩathana ta andũ ma kĩĩmanĩ makongany'a mũkiti wa ũsumbĩ mwaka wa 2032, na vau nĩvo Matiang'i ũkakwata mwanya wa kũsindana namo. Pia tumpe rais wetu na William Ruto na pia deputy wake Professor Abraham Kithure wakati huu waweze kufanya kazi. Ndio hii kipindi imebakia miaka 2 na ile miaka ingine, kwa sababu nataka niseme, Mister Matiang'i, rais wa Kenya William Ruto, I'm sure atamaliza miaka yake 10, alafu ningekuomba uanze kujitayarisha. Ndio ile wakati mwingine zile kaunti zitaleta vijana yao kwa kipindi wakati wa miaka 2032, wakati hiyo ndio utakuja muweze kupigana na wale vijana wengine kama Mount Kenya. Sisi niko na hakika tukisikia serikali ya William Ruto, tuko na hakika ambaye Mount Kenya tuko na kijana ambaye ni Professor Abraham Kithure ambaye tutamweka pale mstari wa kwanza na wale vijana wengine. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. MCA wa ward ya Ndalani, Francis Kyalo Kitaka, na mũnyanyae wa Kĩthimanĩ, Paul Mwanzia Muli, nĩmathuthya amũika kwosa ivandĩ kwa wingĩ no kana kwĩthĩwa na ĩvuso ya kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya kwa kũsakũa atongoi ala mekwenda ũsakũaninĩ wa 2027. MCA Kitaka ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ makwate mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, aiweta nĩ mũtongoi wa kwĩkwatw'a na ndaingwa ĩlanga o na ĩmwe ya ũlũsani nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Na ĩndĩ ngyuma vau kĩwanzanĩ, nenda ũthuthya mũika witũ. Mũsumbĩ President William Ruto nũnatangasie kana ivandĩ nĩsiũnenganwe mana. Na nenda ũkũlya mũika ũla wĩ vaa, twose ivandĩ, nũndũ ĩvinda ya kwosa kula yũkĩte, na come 2027 nĩyo ĩvinda ya kũvuta na kũandĩka. Kwoou, tool yaku ĩla ĩtonya ũvuta ũla ũenda na ũla ũtenda nĩ 2027, na no kĩvandĩ na kula. Kĩla kĩngĩ nenda ũweta issue ĩno ĩngĩ ya anake maitũ kwosa ivandĩ. Nĩenda ũthuthya mũndũ w'onthe wa mũika, mũndũ w'onthe ũkwĩyĩta Gen Z na nde na kĩvandĩ, mũndũ w'onthe wĩ mũsyĩ, mũndũ ũla ũkwĩthaa anaumie sukulu o mĩtũkĩ, makavikĩe kwosa ivandĩ, nĩ kenda 2027 yavika, makethe na wasya o namo wa ũneena ĩvindanĩ ya ũsakũa atongoi. Nĩenda kwasya, vai nzĩa ĩngĩ ya kĩsheria kana ya kĩkatiba tũtonya ũtũmĩa kũvetanga mũndũ ũla ũteenda ovisinĩ. Na tiw'o ngwasya atĩĩ, anarika, nĩtũmekwetye mũno 2027, nĩ kenda tũkavikĩĩe o na kũvĩndũa ũtongoi ũla twĩ naw'o. Na ndyasya, vaa kwitũ Ũkamba, twose ikula na wingĩ, nĩkwĩthĩwa 2027 no nginya tĩũngame tĩ support His Excellency Kalonzo wa Musyoka kũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ nthĩnĩ ĩno yitũ ya Kenya. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa nĩwe ũmwe katĩ wa atongoi ala tũtonya ĩtha tũtonya ũngama ĩtina na tĩkakũsĩĩa maũndũ ala methĩĩtwe matonya ũneena na kũũngama na maiwetanĩaw'a mbika na ũlũsani.